Къаьсттина лаьмнаш долчу меттигашкахь. Ялх бархӀ сту а бужий, хала цхьа басарш дора, буьйсанашца стерчи даждора, тӀаьхьа Ӏаш. Нохчийн махкоша гӀоьсте Ӏаш олура цунах. Оцу гӀоьсте Ӏаш волу Сайд вийнера цхьана буса, хьан вийна ца хууш. Цигахь наб кхетта Ӏуьллучу цуьнан коьртах дика тоьхна, юьхь тӀе шаьлта йиттина, юьхь Ӏама дитина дацара цуьнан. Хьалхе го тоьжу дагахь, са ма-тоссура, вахначу дений, вешиний цигахь иштта ирча Ӏуьллуш карийнера Сайд. Меллаша цхьаъ а даьккхина, шен чоъ Сайдин тӀе а тесна, вукху кӀанте элира дас: «Себар. ХӀара сурт вайн нахана ган лаьа суна. Эвла а гӀой, дӀахаийта хӀара маьждигера барам бан». Орца деанера эвлара. Себар-гӀайран лулахо къена воккха стаг болх бира цкъа юккъахь волуш. Цо Сайде хьаьжжина, элира: «Ма йоккха оьрччал ю хӀара. ХӀара болх бала боьрша хӀума къиза адам хила йиш ма яц, ша тхоьгара жӀаьла дацахь, и мацца а адам дац. ЖӀаьла ду ша ма-дарра, я сийсара а, я тахана а цӀахула гуш дац». «Дера хаца, Болат-Мирза, хьенан жӀаьла ду?» — элира Себара. «Вуьшта жӀаьла хилар гуш ду. Хьенна и далахь, гечде ма ала соьга. И ца алийта, хӀара сурт ша ма-дарра шуна дӀагайта дехна ду ас шу схьа». «Эр дац, — элира наха, — иштта санначунна гечде олуш ца хуьлу». Хилла а хиллера, Сайд вийнарг Болат-Мирзан жӀаьла Саьлмирза. Ткъа мича вахана ца хууш, вайнера иза. Цу тӀе Сайде ядагахь йолу йоӀ езаш Саьлмирза хилар хиънера Себарна. Шен новкъара ваккхийна, хьул ца луш, Ӏа стогал а ца хилла, ведда, сацийнера Себар. Болат-Мирзан хабар тоьхнера. Хьоьца шен хӀума а дац, хьо цӀера а ма вала, къехка а ма къехка. Амма Саьлмирза лохур ву ша, вуьтур вац ша аьлла. Ши-кхо шо а даьллера, Саьлмирзан лар ца хаалуш. ТӀаьххьара хиънера, генарчу цхьана юртахь шен кхин цӀе а тиллина, ваьлла меттиг харц йийцина Ӏаш хиллера иза. Цхьа кӀело йича, герз доцуш нисвеллера. КӀант хиллера Себарца, Асхьаб. Шен вешин эрча яьккхина юьхь, цкъа а бӀаьрг дуьхьалара дӀа ца йолуш верг. Ткъа дас тохийтийна яцара, герз доцуш стаг вийча, наха бехк буьллур бу аьлла, гучу ца болуш, ӀатӀайнера уьш. ШолгӀа кочахь топ, юккъах шаьлта йолуш нисвеллера, амма цуьнца кхин цхьа стаг хиллера. Нехан стаг юххехь верта ца тарделла, юха а Ӏадвитинера иза. Оцу варшахь кхозлагӀа кӀело йина хӀорш болуш вогӀуш Саьлмирза хиллера. Ша юккъах шаьлта йолуш. Ткъа дас тохийтийна яцара. Шен топ кӀанте дӀа а елла, Саьлмирзина дуьхьал вала кечвеллера Себар. ТӀаккха цӀокъберг санна, гӀарт-датта доцуш кхоссавелла, пхьарс лаьцна сацийнера, шега схьа а верзош. «Ӏийта, жӀаьла яӀ, жӀаьла! ХӀинца ма Ӏадо хьо сан карахь! ХӀинца ас тоьдур ву хьо, боьрша хетта а тоьдур вац, цу ахь динчу ирчаллина тоьдур ву. Адамах къахета, адамам хьан я яцара, берахь дуьйна а. Вуьшта, эхь мукъане хӀунда ца хийтира хьуна, наб кхетта Ӏуьллучу адаман коьртах дика тоха, цул тӀаьхьа цуьнан юьхь тӀе шаьлта еттар хӀун дара хьан? Цкъа а тоьхча, уьттазза тоьхча ца Ӏебаш, и хьайчул цӀена хилар дара. Хьайн неӀалт хилла цу хьан боьхачу юьхь тӀе, берш йоцу хӀума, схьаяккха хьайн шаьлта, ас тухуш ю хьуна хӀинца». Баттара яьккхина шаьлта тоьхнера Себара Саьлмирзана. Дукха чӀогӀа ца тухуш дагахь тоьхнера. Амма чӀогӀа кхетта хиллера. Саьлмирз охьавежнера. Оцу ворхӀ шара ваьлла Асхьаб хьаьвзинера Саьлмирзина юьхь аталийна. «Мегар дац! Дац», — аьллера Себара. «Охьавоьжначул тӀаьхьа тоха мегаш дац стагана. Дийна и хилча а, жӀаьло-м жӀаьла а дуьту охьадоьжча. ОьгӀазвахар йийца мегар дац адамалла».